Ay ganot situa ni malim na binuat siang jolma di pabakit do alani jolma mangaradoti akaulau na tu debata asa di pelehon si leon nang pelean alani akarosa natagbain do irap makailala dot akan nahurang boto nang nalilu ay dohot do ibana pagtohap di hagaleon alani i kumabuan pelean pagtosaon ibana ia songoni humokop na torop la songoni humokop jirina jala dangadong na mga iton hamu diaon si songoni tu jirina debata do majo ibana tu si songon si aroni los songoni do nang Kristus tang ibana mga iton sahala situa ni malim tu jirina debata do namadok tu ibana anakku doho sadagyon do ho hutubuho songon nidok nai tina asing malim doho ro di sa ledeng na mangihuton horong ni si Melkisedek takan jolma ibana di pelehon doa kapangidoan na dohot elek na malongan angguk bolon dohot ilu tu natuk paluan ibana sian hamatian ditangihot do ibana kabe malua sian hata hutoni ayatik pe anaki ibana tikuwo do pangoloyon naghite sian na tinaon nai cara dongki pas gabe siwawan haluan saleleng na do ibana disudin na mangolo ibana tikuwak debata do ibana situa di malik mangihuton horong ni si Melkisedek podang donian si dohonon nami tagmet tulsi jala akan na maol pajojoron alanu ngapenge pinggol muna ay tumibakon leleng nai nunga patut guru hamunian hape akasi sia-sia ni hata ni debata dope sia jahonoton tu hamu kabe susu nama rikot di hamu dada si panganon hian ay ganuk paktohak di susu dang bagdino tu di hata di gorani ay poso roi alai si panganon hian do dia akan naripas naung pasoma rohana kawe mau mabulati na denggan sian narwa